Jadi dulu katiko ambo masih ketek, iyolah ampia remaja lah. Katiko itu kan banyak kawan-kawan nan manyobuik bahwa ado nan namonyo makhluk lain nan disobuik sabagai pangguruan. Jadi, pangguruan ko adolah makhluk lain nan inyo namuah bakanti jo awak. Bukan hanyo bakanti ajo, bahkan inyo bisa manjadi anak buah awak. Namuahnyo mangorojoan a nan awak suruah. Padohalnyo indak makhluk hidup biaso doh ko ah, malainkan makhluk lain dari dunia gaib. Tapi inyo namuah bainduak somang ka awak. Namuahnyo mangojoan a nan awak suruah. Ha, tu awak dijago, awak dikawal taruih. Kama juo awak poi, inyo manuruik ka awak. Dikawal awak taruih. Ha, itu nan banamoan pangguruan. Tu batanyo den ka kawan-kawan, baa caro awak nak bisa mandapekan pangguruan itu. Adolah salah surang kawan nan manyobuik ka den, "Eh, murah kajinyo. Kalau nak baitu ang, cari pisang ciek, antu lotakan di ateh pakuburan." Lotakan di ateh pakuburan tu, katiko ari lah ka malam, antu padian sa sampai pagi di situ. Ah, iyo pulo nyo den kecek kawan itu. Den carilah pisang ciek. Antu den cari lokasi pakuburan nan kiro-kiro lai agak angker nampak. Kebetulan di porak di balakang rumah ambo ado pakuburan situ. Pakuburan Kamuli namo. Antah sia nan Kamuli ka, ndak mandopoi awak lai. Mungkin nyo lah lamo mati, eh. Kemungkinan sabalum den lahia atau katiko den ketek, inyo lah maningga. Tapi pakuburan itu ampiang dari rumah ambo. Apo ilah den kiun, sonjo-sonjo, lah ampiang ari katigo ari. Ari iyo lah mulai kolom. Ah, iyo togak bulu kuduak den inyo sanak. Tibo takuik den. Kok basuo beko situ sakali baka. Tapi den cubo juo lah mambaranikan diri. Ah, den lotakan lah pisang cako di ateh batu nisan dari pakuburan itu. Antu den poi leh. Antu den padian sa leh sampai pagi. Eh, sek siang pagi, iyo basuo kecek kawan den cako. Kecek kawan itu, inyo nan ka mamakan sabolah. Ah, tu disisonyo sabolah untuak ang. Ah, sudah tu ang nan harus makan sabolah pisang sabolah nan tingga itu. Ah, kalau lah ang makan pisang itu, ah, inyo manuruik jo ang sudah itu leh. Ah, baitu kecek kawan. Eh, iyo langsuang den kojoan sanak. Pagi tu katiko lah nampak pisang tingga sabolah, ah, iyo lai agak godang ati den. Maraso-raso ka lai ko ah. Ah, den makan pisang nan tingga sakorek cako. Makan pisang tu. Am, am, am. Kok iyo lai ka mandapek pangguruan awak. Ah, baitu pangona den. Ah, sudah itu den nanti-nantian juo lah. Pari lah ka tibo pangguruan ka. Pari lah inyo ka manuruikan den ka. Bilo tibo ka, siang, malom, sonjo, subuah. Pari lah inyo ka mulai manuruikan den. Manjadian den jadi induak somang, eh. Manjadian den jadi bos, eh. Tapi lah ponek den manantian. Ni ma pulo ado pangguruan ka manuruikan den. Ndak ado tio cek tio nan tibo doh. Ndak ado nan muncul doh. Antah romena, romena pangguruan itu. Ah, ndak ado nan tibo ka den. Ah, kudian den ambiak se kasimpulan leh. Ah, iko lah ota pulo, iko tampak ka. Jadi, kamungkinan pisang nan den makan cako indak pangguruan nan mamakan sabolah nampak doh. Bisa jadi moncik, bisa jadi kalalawa, bisa jadi tupai lociah, atau kok binatang a juo leh. Jadi, ruponyo den lah makan pisang ciek baduo jo moncik takanyo sanak. Ah, tapi dek awak cako picayo, dek awak maraso iyo raso ka lai, dikojoan dek awak suruahan kawan cako. Tapi nan hasilnyo zonk, ndak ado hasil deh. Nol, besar, kosong, melompong. Ota sajo kironyo. Ah, baitu kasimpulan den. Tu ndak ado den ulang-ulang lai leh mojo instrumen itu. Hanyo Awak ka makan pisang ciek baduo jo binatang malam ajo nyo. Ado tio tu deh nan ka manuruik ka awak sudah itu. Ha, itu baitu sa kesimpulan dari sanak.